Si Kristo nagpili nin mga lideres na iyo ang mapadagos kan sa iyang misyon, asin orog na pakusugon ang pagkasararo sa simbahan. Tinawan ni Jesus ang mga apostoles kan kapangyarihan, tanganing mautob ninda ang sa indang katungdan. Ipamibi niya to sa selebrasyon ngunyan na kitagabos magkaburunyog sa pagtinarabang tabangan, tanganing ang simbahan padagos na magtalubo ki Kristo. Ang Santa Misa po niya to ngunyan panginginutan ni Reverendo Padre Lare Nagales. Matindog na po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang lanta, ang pagkamot kan Dios, asin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako ang taas ito mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamuraway sa Diyos sa kalipas, asin sa dagat katuninongan, sa mga taong marahaylan. Kagurang na Diyos, halikangin mo, Diyos Ama, makapangwag. Kagurang na Pugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero, kan Diyos, nakikanahan. Ikaw na nagpapara, kasalan ka kinawan, kahirati kami. Ikaw na nagpapara, ang mga kasalan ka kinawan. Ako ang sa mong magkimahera, ikaw na natutugaw sa to kan Ama. Heraki kami, marikasanaan, banalikasanaan, magurangnan, ikasanaan, turong, mahalang ka. Yesu Cristo, Paiba, kan Espiritu Santo, sana murawayan, kan sesama. Mamibi kita. O Diyos na naggibo, ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na maging saro sa buot. Tawan sa imong banwaan, na kamutan ang binuot mo, na mauton ang pinanuga mo. Tanghaning sa tahaw kan makinabanon na katibaadan, ang sa mo mga puso, mapamugtak dyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagurangnan mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po.
para sa paghimati kan mga babasahon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan paagi nin Diyos sa pagtaon in responsibilidad sa saiyang pinili. Himateon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kagurang ng Diyos ki Shebna, mayordomo kan palasyo. Itutok lang taka hale sa saimong katungdan, asin bubutungon hale sa saimong pwesto. Tara, sa aldaw na iyan, aapodon ko ang surugon kong si Eliakim, na aki ni Hilkias. Gugubingan ko siya kan sa imong tunika. Hahabayan ko siya kan sa imong salihoy. Asin ang sa imong kapangyarihan, itataw ko sa iyang kamot. Magigis siyang ama sa mga taga-Jerusalem, asin sa harong ni Huda. Ibubugtak ko ang yabi kan harong ni David sa iyang abaga. Magbubukas siya, asin mayo nin magpipinto. Magpipinto siya, asin mayo nin magbubukas. Itataldok ko siya, siring sa rasok sa masarig na lugar, asin magigis siyang mamuraway sa trono para sa harong kan sa iyang ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kagurangnan, an pagkamot mo sagkud paman, hare pagpabayae an gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sagkod paman. Hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imo kagurangnan, ninudok sa puso. Tadinangog mo ang mga sinabi kan sa kumuso. Sa atubang kan mga Diyos, magtutugtog ako sa imo. Magsasamba ako sa banal mong templo. Kagurangnan, ang pagkamuot mo Sa imong ngaran, huli kan karahayan mo asin katutuuhan. Kan aldaw na ako mag-apod, sinimbag mo ako, pinadakula mo sa sakong kalag, an kusog. kagurangnan, ang pagkamuot mo sagkod paman. Hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Talangkaw an kagurangnan asin mapakumbaba. Hinihiling alagad, an mapabaw-abaw sa harayo, namimidbidan. Kagurangnan, an karahayan mo sagkod paman, an mga gibo kan sa imong mga kamot, dai mo pagpabayaan. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sagkod paman. Hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Ang ikaduwang babasahon, manunungod kan pag-umaw ni San Pablo sa Diyos, ninhuli kan sa iyang mga gibo. Himateon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O kaladman kan kayamanan, kadunungan asin kaaraman kan Diyos. Aba, dai marururop an sa iyang kabutan, asin dai masisiyasat an sa iyang mga dalan. Ta si Isay an may aram kan isip kan kagurangnan, o si Isay an nyagi niyang parahatol, o si Isay an enot na nagtao sa iya, asin may katanosan bayadan. Tahale sa iya, huli sa iya, asin para sa iya an gabos. Sa iya ang kamurawayan sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnon.
Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagabot sa rehiyon nin Cesarea Filipos, nagapot si Jesus sa mga disipulos, si isay sa paghuna kan mga tao an aki kan tao. Nagsabi sa inda, si Juan Bautista daa, an iba si Elias, an iba si Jeremias o saro sa mga profetas. Ang sabi niya sa inda, kamo, si isay ako sa paghuna nindo. Nagsimbag si Simon, ika an Kristo, an aki kan Diyos na buhay. Nagsimbag sa iya si Jesus, paladan ka, Simon, aki ni Jonas, huli tabakong laman asin dugo ang nagpahayag sa imo, kundi an ama kong yaon sa langit. Asin ako nagsasabi sa imo, ika Pedro, an gapo na iyo an tutugdukan ko kan sa kong simbahan. Asin an mga trangkahan nin infierno na ikayan makakadaog. Itatao ko sa imo an mga lyave kan kahadean kan langit. An anuman na bugkusan mo sa daga, magiging bugkos sa langit. Asin an anuman na hubadan mo sa daga, magiging hubad man sa langit. Dangan, pinangaladan niya ang mga disipulos na mangusip na siya iyo ang Kristo. An marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, tukaw tabi. Bilang sarong tao, igapo kita nin mga idols. Ang mga idolo niya to, mga pinagtitingala niya to, alagad bako man tangani na
pagsambahon. May mga fan kitang mga artista, mga idols, bako po tanganing sambahon tasinda, kundi tanganing tingalaon bilang sarong tawo. Mga tugang, kadaklan pong beses o bes, kung may fan kita na sarong tao, we give more of our time sa iya. Tinatawan niya to nin dakul na oras. Kung ini sarong artista, kadaklan na bes, dinadalan niya to an sa iyang mga pelikula. Sagkod sa huring pelikula, an sa iyang ginibo, pigdadalan niya to. Kung sobra na kita ka fan kan sarong persona, pinag-aaram pa niya to an sa iyang curriculum vitae o an sa iyang talambuhay sa sobra niya tong pagka-fanatic. Or minsan, inaarog pa niya to an sa iyang pagbado-bado, an sa iyang pagtaram, o minsan inaarog pa niya to an sa iyang mga paboritong gibo. Halimbawa, kung artista o singer, an sa tuyang idolo, inaarog niya to an sa iyang pagkanta. Kung idol niya to si Sharon Cuneta, bisado po ni Sharon Cuneta, isa po yung mga Sharon yan. Pakitaas daw po kang kamot. Mayo ng mga Sharon yan. Okay, Nuran yan. Mga Vilma Santos, nagkasurupog na. Pag mga Sharon yan kita, minsan inaaram taan sa iyang kanta. Minsan niya ni aram taso kantang, balutin mo ako sa hiwaga ng iyong. Minsan pag Sharon Cuneta, balutin. Timsong kan mga para, puro putos, para putos sa piyestahan. Or minsan, kung idolo ta si Imelda Papin, pinagtutuom ta so kanta niya. Ano nga ni po so kanta ni Imelda Papin? Isang linggong pag-ibig. Lunes, na argayan. Inaarog ta, an sa tuya. We imitate yan mga idolo nyato. When we are a fan of someone, we give our time, we search, and we imitate. So, tulong bagay. Ano po? We give our time, we search, and we imitate. Mga tugang, in relasyon sa satuyang buhay pagtubod, if we find it easy to know who Jesus is, but it is hard for us to give our time to Him, to search for Him in our daily experiences in life, and to imitate Jesus, then bako kitang totoong fan o bako niya tong totoong idolo ang sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Kadaklan na bes, madali lang para sa tuya na midbidon kung si isay si Jesus. Di ba po, baga sa mga katekesista sa school, kapag naaraman ta na si Jesus ang second person kan Holy Trinity, the one who saves us, and that is enough. I think, my dear friends, it is never enough that we should only know Jesus. Tubagang midbid ta lang siya. Kinakaipuhan, arog kan pagiging niya tong fanatiko sa mga artista, we should also make time for Him, search Him, sa oral daw niya tong pagkabuhay. As sincering man, kinakaipuhan niya to na arugon ang sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. When we always limit ourselves in knowing Jesus alone as in our faith life, as our only business sa buhay niya to, na mabidbid lang niya to ang sa tuyang kagurangnan, matugang daikumpleto na midbid lang niya to si Jesucristo na sa tuyang kagurangnan. Our knowledge of Jesus
is not complete, and it is not enough that we only know Jesus. Ang satuyang gospel ngunyan, nagpapagiromdom sa lambang saro sa satuya. Na ang satuyang pagkamidbid sa mahal na Diyos, kay Jesu Kristo na satuyang kagurangnan, magdaralugod sa satuya, sa pagtaon niya tong oras, sa saiya, sa paghanap niya to kesos, sa oral daw niya tong pagkabuhay, in our daily experiences in life. Asin man sa pag-arog, pagkamuot, asin paglingkod niya to sa satuyang kagurangnan na si Jesu Kristo. Arog ki Pedro sa satuyang binasang ebanghelyo. Dailang sapat na midbid niya si Jesus, na Mesiyas, ang maligtas sa kinaban, kundi siya man tinawanin kagurangnan na maging pusog, asin tinawanin paarog na maging mapagpatawad. Mga tugang, as redeemed sons and daughters of God, let us not think that knowing Jesus alone is only our business and nothing follows. Imitating, loving, and serving the Lord is still our business. It is a lifetime work for us to do bilang mga tinubos na aki kan sa tuyang kagurangnan. If we are indeed a fan of Jesus, or if we love Jesus, kung idol niya to si Jesus, dapat ginigibo niya to ang mga bagay na ini. We may not be like Peter, whom Jesus entrusted the keys of heaven, but we are assured of heaven if we imitate Jesus sa tataramon, asin sa satuyang mga gibo. Daiman maitaunin mahal na Diyos sa tuya, ang lyave, ang langit. Pero nakakasiguro kita na kita mapapalangit kung dailang nyato midbid si Jesus, kung inaarog asin ginigibo pa nyato ang mga gibonin kagurangnan sa satuyang mga tataramon asin sa oral daw nyatong pagkabuhay. Matindog na po ang gabos. Langit asin dagat
sa lahat, sa pagkabuhay at nilaman, sa buhay na daig kasaturan. Mantang naguhurup-hurup kita, kan pagtugdas kan simbahan, mamibi kitang bukas an puso sa Ama para sa tong mga pangangaipo asin kan bilog na kinaban. An sa tuyang simbag, kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, pakusugon kan Espiritu Santo, sa pagpadagos kan gibo ni San Pedro, sa paggiya kan simbahan, sa tahaw nin mga kadifisilan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing an gabos na mga obispo, an kapadian, asin mga lideres kan komunidad, magtalubo sa pagkamuot kan Diyos, asin mahuyong mag-utob kan mga katungdan na pinaniwala sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing an gabos na mga paratubod, urog na ang mga nag-aaginin pagsubok, dai malingaw na si Kristo, iyo ang sarigan nagapo, asin patugmadan kan sa indang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin ang mga maedad na, danay nakamutan, asin ang tabayan kan sa indang mga pamilya, asin katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinakban, magkamit nin kapahingaluan sa kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Sa mga panahon na ini, igwa kita nin mga tugang na nahahadit nin huli kan raot kan panahon o kan bagyong siguring na lugod, ilikay man sa dinin mahal na Diyos, sa ano man nakatibaadan, san raot kan panahon na ini. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Mantang nagaandam kita kan selebrasyon, kan piyesta kan sa tuyang rehiyon sa kapiestahan ni Inang Peña Prancia, ipamibi niya to ang mga devotos na mapuruli, na lugod sa saindang pagbiyahe, ilikay man sindanin mahal na Diyos sa anuman nakatibaadan. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Siring man ipagpamibi po niya to ang gabos na involved sa dakulang selebrasyon, kan kafiestahan kan sa tuyang mahal na ina, na lugod sindaman tawan nin kusog, sa lawas, asin sa isip, mantang nagigibo kan mga pag-andam sa kafiestahan na ini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga hobenes na matiripon para sa Marian Youth Congress, na lugod madaraninda sa saindang sa diring parokya, ang saindang manunudan sa Congress na mamidbid asin na sa Kristo. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, gibuha kaming danay na magsarig sa imo, linigian sa mong mga puso, asin padanaya kaming maimbod sa imong mga pagbuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang pagdulot kan mga atang.
Magpamibikaw matugang, tanganan sa kuwasan sa indong atang, maako malugod, kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hulikan saro sa ng sakripisyo nin pag-ampon, nabawi mo ang banwaan para sa imo, kaugaying warasan sa mo ang mga balaog nin pagkasararo, asin katuninongan sa imong simbahan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang mga gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay mo ang paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan, kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan sa gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kairiba, kan gabos na mga angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Maluhod po. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kayaning mga atang namimibi kami, pabanalakan dambon kan sa mong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak dangan tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis sin gararay pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuloson para sa indo asin para sa dakol. Inipag gibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalisin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Garom dumakagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan Gabos na Klero. Siring man garom duma sa imong pagkahera kan sa umatugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin Gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami Gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa Gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesus Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an Gabos, nakagalangan, asin kamurawayan. Sa Gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nagngangahas kita na magsabi.
Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda nataling ka sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostolas, katuninongan iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikan na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be be with you. At pagsalakan sa imong hawak kasi tulo sa Kristo ang kagurangnan. Magdaralugod sa mga minaako kayo sa buwan nilang kasagod. Maluhod po. Uyaan, kordero kan Diyos, uyaan nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninig ko na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Tindog, Tabi. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha an bulong na panukan sa imong pagkaherap, asin kaugaying himuha kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag, tanganing makapaggaya-gaya sa imo, sa gabos na bagay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw muna pan gabos para sa mga announcements. Ang pangapudan po para sa satuyang gigibuhon na Search for Rosary Queen 2023. Tabangan po niya to ang mga members kang CWL sa paghanap po ng mga kandidatas. Ang presentation po kan mga candidates sa maabot pong 24 o kan bulan na September. Asinsiring man po, magkakaiba po kita ning second collection bilang pagtaong suporta niya to sa mga katikista kan sa tuyang parokya sa pagpuon ninda kan sa inda pong pagtaonin katikismo sa mga kaakian sa laog kan sa tuyang eskwelahan. Asin man po sa maabot pong petsa 2 kan bulan na Setyembre, gagibuhon po ang blessing kan duwang opisina, an opisina kan CWL, asin man an opisina kan Migrant Ministry Office. Gigibuhon po ni sa September 2 sa satuyang parokya, an pakatapos po kan alas 8 na misa sa maabot na Domingo. Sa September 1, mapuon na po an satuyang novenaryo sa kaumawan ni Inang Peña Paransya bilang pag-andam po sa pagpuon niyato kan pagpiyastaman po niyato kan kiina digdi po sa satuyang parokya. Ang misa novenaryo gigibuhon po sa oras na alas 5 nin pagkahapon. Ang novena kiina gigibuhon po pag alas 4 nin pagkahapon. Asinsiring man po sa petsa 5 kan bulan na Setyembre, mapuon naman po ang novenaryo sa kaumawan kan Banal na Cruz, ang titular na patron kan sa tuyang parokya. Kaya po may novenaryo sa oras na sa laog kan misa na alas 6 nin pagkaamay. So yun po yan ang sa tuyang mga importanteng announcement kan sa tuyang parokya. Pakatapos po kan final blessing, kung may mga nagba-birthday po sa Indo, mag-inutan po sa pagbendisyon po sa Indo. Matindog na po kita para sa horing bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marhay na aga po sa lambang saro sa tuya.